De si jolis chevaux, Cormac McCarthy. Le soir venu, il sella son cheval et partit vers l'ouest. Le vent avait beaucoup faibli et il faisait très froid, et le soleil déclinait rouge sang et elliptique devant lui, sous les récifs des nuages rouge sang. Il allait là où il choisissait toujours d'aller quand il partait à cheval, là-bas, où l'embranchement ouest de l'ancienne route Comanche, au sortir du pays Kiowa vers le nord, traversait la partie la plus occidentale du ranch, et l'on pouvait en distinguer au sud la trace à peine perceptible sur les basses prairies entre les bras septentrional et intermédiaire du Concho. À l'heure qu'il choisissait toujours, l'heure où les ombres s'allongeaient et où l'ancienne route se dessinait devant lui dans l'oblique lumière rose, comme un rêve de temps révolu où les poneys peints et les cavaliers de cette nation disparue descendaient du nord, avec leurs visages marqués à la craie et leurs longues nattes tressées, et tous armés pour la guerre qui était leur vie, et les femmes et les enfants, et les femmes avec leurs enfants suspendus à leur sein, et tous avec le sang en gage de leur salut, et pour seule vengeance, le sang. Quand le vent était au nord, on pouvait les entendre, les chevaux, et la laine des chevaux, et les sabots des chevaux chaussés de cuir brut, et le cliquetis des lances, et le frottement continuel des barres des travois dans le sable, comme le passage d'un énorme serpent. Et sur les chevaux sauvages, les jeunes garçons tout nus, folâtres comme des écuyers de cirque, et poussant devant eux des chevaux sauvages, et les chiens, trottinant la langue pendante, et la piétaille des esclaves, suivant demi-nus derrière eux et cruellement chargés, et la sourde mélopée sur tout cela de leur chant de route que les cavaliers psalmodient en chemin. Nation et fantômes de nation, passant au son d'un vague cantique à travers ce désert minéral pour disparaître dans l'obscurité, portant comme un Graal étrangère à toute histoire et à tout souvenir la somme de ces vies à la fois séculaires et violentes et transitoires. Il allait avec le soleil qui lui cuivrait le visage et le vent rouge qui soufflait de l'ouest. Il tourna au sud le long de l'ancienne piste de guerre et arriva au sommet d'une butte et sauta à terre et laissa retomber les rênes et s'éloigna de quelques pas et s'immobilisa comme un homme qui arrive au terme de quelque chose. Il y avait un vieux crâne de cheval dans les buissons, et il s'accroupit et le ramassa et le fit tourner entre ses mains, fragile et friable, blancheur du papier blanchi. Accroupi dans l'horizontale lumière, il le tenait devant lui, les dents d'animal de bande dessinée bougeant dans leurs alvéoles, les articulations du crâne semblables à de mauvaises soudures entre les plaques osseuses, le frottement assourdi du sable dans la boîte crânienne quand il la faisait tourner entre ses mains. Ce qu'il aimait chez les chevaux, c'était ce qu'il aimait chez les humains, le sang et la chaleur du sang qui les animait. Toute sa déférence et toute sa tendresse et toutes les aspirations de sa vie allaient aux âmes ardentes, et il en serait toujours ainsi, et jamais autrement. Il rentra dans le noir, le cheval pressait l'allure. Les derniers vestiges de la lumière du jour se répandirent lentement sur la plaine derrière lui, puis refluèrent à la lisière du monde, dans une fraîchissante bleuité d'ombre et de ténèbres et de froid, et d'ultimes pépiments d'oiseaux séquestrés dans l'obscure garrigue de fils enchevêtrés. Il retraversa l'ancienne piste et tourna le poney vers la plaine et vers la maison. Mais les guerriers n'en finiraient pas de chevaucher dans cette obscurité qu'ils étaient devenus, avançant dans le cliquetis de leurs outils de guerre paléolithique et chantant à mi-voix leurs chants de sang et de nostalgie sur les plaines du sud, vers le Mexique.